Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Bethuna ndiza nelinye ibali ngoku ebendilibona kuSunday World apho ifemeli kaNandipha kunye noRev Mlombi iye yothetha neSunday World iveza uba uRev lo uyahlukunyezwa nguNandipha, uyabethwa nobethwa. Into ebangela ke uba ndithethe ngabo kungoba bane-reality TV show ebizwa ngoba Nandi and the Rev, idlala kuMzantsi Magic Channel 161 on Sundays. Ifemeli kaRev iye yathumelela uSunday World nee-pictures ichaza ibonisa uba uNandipha is abusing umyeni wakhe. Bathi ke the first time beyibona lento kwakuse-EC apho ke umfundisi uMlombi, uMawuzole gama lakhe, wayegodukile for bayoba kunye nefemeli yakhe. Kuthiwa wafika ke uNandipha ezofuna imali, wampetha nge-empty lebhiya, kodwa ke ngelakha kamfundisi waphepha akamchana. Kulapho ke uRev waye waveza uba uyahlukunyezwa nguNandipha kwaye uyamthuka nomthuka ngamanye amaxesha. Xa likhona nelinye ixesha wakho wamgxotha endlini wahamba wayohlala ebubusini or kwishek. And then ke caba ke yonke lento yenzekayo ke zikhona ii-social workers ebezikhe zabizwa. Caba ii-social workers zathi xa ziyapha uNandipha wazikhuphela i-kitchen knife, and then emva koko wazixela uba khe zangena uyawuzihlaba, phofu kuthiwa ebilisa amanzi eketileni. So ii-social workers zaphele zihamba zingawenzanga umsebenzi wazo kuba zisoyika uNandipha. uNandipha noRev ke sabazi ngose uNandipha atrendise icawa ebizwa ngoba the Methodist Church apho ke nguRev khona. Caba ke kwakukhona into bebangavumelani ngazo, then uNandipha waya on social media wafika ke wathetha ngecawa nento ezenzekayo pha ecaweni, then ke bagxothwa ke ecaweni. So okokoko ke umyeni wakhe khange abe kanti uyaphangela, abaphangeli bobabini nabo bantwana banabo bayi-7 ngoku. So ngoba iqala i-reality TV show ke besibona abantwana bayi-6 uNandipha ekhulelwe, sibabona behlala kwi-room enye, kodwa ke uNandipha wafumana i-house kwenye izihlobo zakhe to shoot the show. Phofu sewakhutshwa ngosomvana nakuloo ndlu, sambona etrenda ku-social media, iimpahla zakhe zikhutshelwe phaa ngaphandle ngenxa yoba bengavani ke nomnini indlu uNandipha engafuna uphuma iphelile i-contract yabo. So ii-viewers ke nazo kudala bethunani zichaza okanye zi-express into yobana ngaba azikho happy ngalaa show, noba inoba cancelled because bathi ke i-toxic yonke laa nto yenzeka phaa kuyo. Now uNandipha ke ngoku ndikhe ndabona on-social media echaza uba she is homeschooling abantwana bakhe. Andiyazi bethunani uba unganabantwana abangakaya i-7 yonke kungekho mntu una-stable income kuni nobabini. Hayi, kodwa noko ithanda ubaphilisa kabuhlungu abantwana yonke le nto ke bayenzayo. But anyways, asikho lapha to judge people, sizoripota nje ngeendaba esizibonayo kwezi zitrato zika-social media. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Khanikhe nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni nge-reality TV show uba niyayibukela uNandi and the Rev, kunye ke neli bali liphumayo ngoku loba umfundisi uyahlukunyezwa nguNandi. And ke xa ingamadoda ahlukunyezwayo bethunani iyathandwa uthathelwa ezantsi, ayithathwa serious. Umntu noba seyoripota emapoliseni like ayithathwa serious loo nto leyo, kodwa ke irongo loo nto leyo guys. Ukuhlukumezana kurongo noba kwenziwa ngumntu ongumama okanye ngumntu ongutata. uMamgobhozi ke uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.